Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna, diesshete di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Sí, nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna, diesshete di novèmber. E título ta Duna mi e pais di seru aki. Nos ta bai lesa Josué dieskuater, seis te ku dieskuater, Número dieskuater, bintikuater, tambe 32, diesdos di Númeronan, Deuteronomio un, 36 i Lukas seis, 45. Kon lo bo deskribí e aktitut di Kalèb i Josué? Kiko ta nifiká sigui Señor kompletamente? Ta bisa, E ora ei e yu hòmbernan di Juda a bin serka Josué na Gilgal i Kalèb, yu hòmber di Jefona i Kenizeo, a bisa, Bo ta kòrda e palabra ku señor a papia ku Moisés, e hòmber di Dios, tokante di abo i ami na Kades Barnea? Mi tabata tin kuarenta aña tempu ku Moisés, e sirbidó di señor, a manda mi for di Kades Barnea pa spioná e tera, i mi a bolbe bèk ku notisia p'e, manera mi tabata sinti den mi kurason. Sinembargo, mi rumannan ku a bai ku mi pa a spioná a pone kurason di e pueblo dirti di miedu, ma ami a sigui señor mi Dios kompletamente. Asina Moisés a hura e dia ei, bisando, Seguramente e tera ku bo a pia a trapa lo ta un herensia pa bo i pa bo yunan i pa semper, pasobra bo a sigui señor mi Dios kompletamente. I awor, Mira, Señor a laga mi biba manera El a bisa e 45 añanan aki for di tempu ku Señor a papia e palabra aki ku Moisés, tempu ku Israel tabata kana den desierto. I awor, mira, awe mi tin 85 aña, awe mi ta mes fuerte ainda ku dia Moisés a manda mi. Manera mi forsa tabata e tempu ei, asina mi forsa ta awor aki, pa bai guera i pa sali i pa drenta. P'esei, anto, duna mi e serunan aki ku señor a papia di dje e dia ei, pasobra bo a tende e dia ei ku e anakeonan tabata ayanan, ku statnan grandi i fortifiká. Podisé Señor lo ta ku mi, i lo mi kore ku nan manera Señor a papia. Asina Josué a bendishon'é i a dun'é Kalèb, yu hòmber di Jefuna, Hèbron komo erensia. P'esei Hèbron a bira e erensia di Kalèb, yu hòmber di Jefuna e kenizeo, te dia di awe. Pasobra el a sigui Señor Dios di Israel kompletamente. Ma mi sirbidó Kalèb, pa motibu ku e tin un spiritu diferente i a sigui mi kompletamente, lo mi hiba na e tera ku el a drenta, i su desendientenan lo poderá di dje. Ku eksepshon di Kalèb, yu hòmber di Jefona e kenizeo, i Josué, yu hòmber di Nun, pasobra nan sí a sigui Señor kompletamente. Ku eksepshon di Kalèb, yu hòmber di Jefona, e sí lo mir'é i ku su yu hòmbernan lo mi duna e tera ku e lo pone su pia ariba, pasobra el a sigui Señor kompletamente. E bon hende for di bon tesoro di su kurason ta saka loke ta bon, i e mal hende for di mal tesoro ta saka loke ta malu. Pasobra for di abundansia di kurason su boka ta papia. Nunka Kalèb no a lubidá e promesa ku Señor a dun'é pa medio di Moisés, ku e lo drenta e tera kaminda su pianan a trapa. 40 aña despues e ta referí na su propio informe tokante e tera komo un palabra segun mi konsenshi. Josué 14, 7. Su informe tabata ta basá riba su konvikshon ku ku Dios su guia i yudansa, Israel lo por a konkistá e tera, kontrali na e informe di e otro dies spionnan. ku a inspirá miedu bou di e israelitanan, Kalèb a manifestá konfiansa i kompromiso firme na e promesa di Señor. E frase hebreo ku literalmente ta nifiká Mi a keda fiel na Señor mi Dios, Josué dieskuater, ocho, probablemente ta un forma kòrtiku di un ekspreshon mas largu, Mi kurason tabata sigui Señor kompletamente òf Mi a yena mi kurason pa kana tras di Señor, kontrali na e otronan ku a kana tras di e diosnan stranhero i ku no a sigui Señor kompletamente. Kalèb su kurason tabata dediká kompletamente na Señor. Despues ta ripití e mesun ekspreshon dos biaha, enfatisando fieldat di Kalèb. Josué dieskuater, nuebe i dieskuater, Su propio karakterisashon ta den armonia ku loke Señor mes a yama un otro pensamentu, Número dieskuater, bintikuater, ku a distinguí Kalèb for di otro dies spionnan. Inkluso na edat di ochenta i sinku aña, el a sigui ta un ehèmpel di loke Señor por logra pa medio di hende ku nan kurason ta kompletamente dediká n'e i na su kousa. Kalèb a komprondé ku e teritorio ku kada tribu eventualmente lo a poseé tabata direktamente proporshonal na e grado ku nan a tribi di reklamá e promesanan di Señor i e kantidat di tera ku nan tabata ta dispuesto pa kana riba dje pa medio di fe. E promesanan di Dios no ta kumpli di nan mes, den sentido ku nan ta kumpli independientemente di nos boluntat. Mas bien, nan ta rekerí fe kompañá pa akshonnan desidido. E término hebreo ulai, kisas, Josué 4, 2, por ekspresá miedu i duda, pero generalmente e ta indiká speransa i antisipashon ku algu positivo lo tuma lugá. Ki kompromiso, kompromiso chikitu, ta tipo di kosnan ku por stroba nos di sigui Señor kompletamente? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Esun di djaluna 17 di novèmber. Dunami e pais di seru. M'a kumpli, m'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo sali afó kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.